ei tunnu sinä suorelle sille perus! Teatriryhmitus Ö 99 esitleb lavastus Ö 98 riigipööre koolon kajakate tõus ja langus. Meie improteater näeb siis välja, et meil on vaja publikult kolme ametit. Et Kasper, pakkuge talle nüüd amet. Korstne pühkija. Vali midagi. Hobuse viljast. Sibi. Võtame selle. Epiloog. Eelmises osas nägime, kuidas kajakad oma kurjades kavatsustes Sitassaare separatistliku omavalitsuse isetegevusena viisid Õgmu kuningas Argo enda juurde diplomaatilistele läbirääkimistele. Kuid diplomaatiliste läbirääkimiste varjus soovisid nad neile vaid halba. Sibekis, 4 tundi olen seal põõsa saanud, 2 tundi punast juures. Olin pikali, paar korda sai juurmise neud hingata. Nad nägid mind, panin lipule nii lähedalt, tundsin näppu otsega lipukarvakesid, aga ei saanud, keegi tuli telgist välja ees minema. Siia ei saanud joosta, pidin rohest juurde minema. Seal ka pikali, hirmunud lavan, ei hinga, ei vaata isegi silme julgu üles tõsta. Lõpuks tühjus, sain siia tulema, aga väga meeldi, ma nüüd lähen uuesti. No poika! Ootan asjas! Kätlin. Hobune. Prostituut. Kätlin vali endale meelepärane. Riia. Ise valis. Ja nüüd võite mulle öelda. Turvamees. Kas ma olen nii? Selgelt. Sa oled väga turvaline. Ma usaldaksin sind. Väga hea. Ma olen siis turva... Meil on siis hobuse viljastaja, prostituut ja turvamees. Ja meil on riik. Nii. Nad võtsid kuningas Argo, pussitasid teda, mürgitasid teda, süütasid ta isegi põlema. Kuningas Argo sumbus, hukkus, purunes. Õgmu jäi kuningata ja kajakate ülemvõim kehtestati. Kajakad sittusid saare täis. Taimed ei saanud enam kasvada ja kogu Õgmut ähvardas sitas saarestumine. Sellisesse kriisi juhatasin ma tegevuse sisse, heidame pilgu kajakate argipäeva. Oota, oi, Eimar! Stop! Taimalt, teeme nüüd nii, et teeme siukse liidu, et keegi ei peaks kellegi ka kaklema. Kõik saavad rahulikult magada. Kuidas kõlab? Ära isegi ürita. Tööaeg! Kuid see tee, mis sa valid, on tume. Oled sa kindel, sealt ei ole enam tagasi pöördumis. Ma pean kiiresti selle rongi peale jõudma, see on viimane rong. Mida ma sinu peale harjutan? Ma olen ainult hobuste peale harjutanud. Ma oleks keagi ümber võtta. Toa mulle kajaka kuninga pea ja munad! Teeme ära. No tavai! Liit. Kätte sain, aitäh! Taastab meie riigi hiilguse ja sita vabaduse. Ei, aga mul on kiiresti vaja, saad aru, mul läheb see halvaks, noh. Läheb kraam halvaks. Mul on kiirelt vaja jõuda. Mul on täna 700 hobust vaja kiirelt ära viljastada, noh. Saad aru, kliendid ootavad. Sa nende käsi kinni hoidsid. Mega hea plaan! Ei, oota! Neli elu! 4 punkti mõlema elu eest. Ei, see ei ole nii. Meil on uus plaan. Nimelt me teeme vaherahu. Möödus aasta. Kuninganna hirmuvalitsuse all tekkis kajakate ridadesse kord. Sitt koristati ära ja teisaldati välikäimlasse, mis telliti riigihanke abil. Nüüd, aasta hiljem, saabub Õgmu randadele Liivimaa kroonprints. Mul on teile selline ettepanek, et äkki lähme mandrile. Mul on seal terve palee. Tuleksite? Ma ei saa, see on minu kodu. Jää hommikuni vaata, et noh, siis saab kõik lähevad magama ja ärkavad. Jaa, üli hea vaata, me saame nagu chillida ja sõbraks ka põhimõtteliselt. Kas lippud, eh? Pidu, jah. Mida verset? Ma ei tulnud siia soorele selle pärast! Kus on sõda? Ma ei tulnud siia magama, see ei ole mingi puhkelaager! Aaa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 a
Õkmu ei vabaks ja taltsutamatuks nagu alati. Ja kardinad sulguvad. Tegemist kahe lehega. Ühes on, üks on selline tekstuaalne kirjeldus ühe väikese joonisega ning siin on peamiselt joonistest koosnev leht. Nüüd sisu juurde. Esimene leht on kirjeldus Itaalia lühikesest ajaloost 20. sajandi esimesel poolel. Siin on kirjas Itaalia 20. sajandi esimesel poolel. Väga loogiline. Siin kirjeldatakse sattumist esimesse maailmasõtta, kuidas Antandi riikidega koostööd tehti, kus asus kõige strateegilisem sõjaväebaas. Siin on kirjeldatud siis ood Antandi leppele ja kuidas see Itaaliat päästis. Siin on kirjeldus sellest, kuidas pärast esimest maailmasõda langes Itaalias väga käest ära asjad ja Benito Mussolini ja tema fasisti partei hakkasid siis ehitama üles oma riiki. Siin on siis ood Benito Mussolinile toodud ära kui näide massipsühoosi võimalustest ja ulatusest. Ning siin on nähtud siis seda, kuidas Hitler tuli Saksamaal võimule ja kuidas kaks meest said oma võtsõbraks. Nende vaheline võimumäng on lahti toodud lühikesel skeemil ja edasi tuleb siis kirjeldus sellest, kuidas teise maailmasõja sündmused hakkasid arenema. Siin on siis toodud ära siis luuletus sellest, mis õuduseid teises maailmasõjas juhtus ja kuidas leinatakse neid, kes on langenud. Ja lõpus on siis hukkunute arv koos sellega, et Itaalia vabastati. Täiesti teisel teemal, puude istutamise juhis. Kuidas istutada puid ümber? Siin on puu oma loomulikus keskkonnas. Pildi all on kirjutatud enne. Siin on puu õgvendamise käigus, kus juured on juba vabastatud osaliselt ning pildi all on kirjutatud ajal ning puu oma loomulikust keskkonnast välja tõstetuna ning all on pärast. Autor on teinud kogu selle protsessi läbi, kuid kuna ta ei teadnud, et tegemist on äärmiselt hallutsinogeense liigiga, siis hakkas ta nägema, kuidas puud paljunevad pooldumise ehk mitoosi teel. Siin on näha ühte poolduvat puud ja siin on näha sugurakkude küpsemine puuvõra sees. Puude pooldumine toimub suhteliselt kiiresti, aega või läheb kuni 30 minutit per puu ning need sugurakud, mis on kukkunud siis alla, võivad omakorda poolduda ning moodustada koos uusi puid. Me täname! Meil siis on väike lühike kokkuvõtte alkoholi muundamisest mittealkoholiks. Siin on pikalt laialt seletatud seda, et kuidas saada ümber pöörata veini tegemist viinamarjadeks. Kõik täpsed vahendid, temperatuurid ja aparatuurid on siin selgelt välja toodud nendel mõlemal lehepoolel. Ja täpselt nii see ongi. Ja siin teisel pool siis on üks nendest instrumentidest, millega saab teha siis näiteks antud kontekstis punastest viinamarjadest või punasest veinist punaseid viinamarju. Et alatakse siis ülevalt osast vein ja ta aegamisi sadestudes moodustab ennast taas viinamarjadeks, mis on siis täiesti alkoholivabad ja seda me tahamegi. Et probleem siis tõenäoliselt seisnes selles, et oli raske leida keskkonda, kus ei olnud alkoholi ja seetõttu loomulik areng oli eemaldada tülikas tegur ja saada hoopis maitsvaid marju, mis hoidsid meile hea ja kõhu täis. Võt nii, see on kõik. Kustada. Jah. Ühe sõnaga, meie saime siis tõlkimiseks lehed, mis kirjeldavad matmisseremooniat.
et alguses on siis ära mainitud see, et kuidas see kõik alguse sai. Et keskajal juba hakati siis inimese hinge sümboliseerima kiviga. Ja sest sellega siis ei maetudki enam inimesi, inimeste kehast oli nagu, noh, ta oli lihtsalt, oligi nagu mullaks, kõdunes ära, aga just see kivi sümboliseeris seda hinge ja selle inimese elu. Ja nii siis paluti arhitektil teha selle jaoks spetsiaalne väljak, kus saaks siis need inimese hinged kõik kokku korjata. Ja et seda vajaduselt siis valvata, kui tulevad mingid võõrväed või midagi peaks juhtuma. Siin on siis näha silla arvutused, joonistused ja siis ka veel kokku leppid, et kellega pide mida läbi rääkima, et kõik saaks see valmis. Siit on siis näha siin ülemisel pildil seda silda ja väljakut, kus on siis kolmest kivist iga inimese hing. Et see on küll ainult väike osa, aga tegelikult on see palju, palju suurem, noh, et ikkagi terve nagu linn ja igas linnas sükkene valmis. Siis kui inimene sureb, siis eemaldatakse need kivid. Ja siis siin on näiteks näha kirikuga seotud isikute matust. Nagu näha, inimesed on siin ümber ringi, keskel on siis hinged kokku kogutud. Ja hiljem siis asetatakse need ilusasti vastavalt tema siis seisusele kirikus ilusasti kenasse järjekorda. Siin alumisel pildil on ka näha siis tavaliste inimeste hingesid. Matmispaiku, siuksed kenad väiksed perekonniti. Ja et iga kivi peal on ka siis, noh, muidugi kui sa sünnid, siis kohe sa ei saa seda kivi, sest hing tuleb alles paari aasta pärast sinus, öeldakse nii. Ja et lõigatakse siis sisse lõige kätte, sellega märgistad sa kivi ära, sellega on ka oma ette seremoonia, sellest on ka paari sõnaga siin juttu, aga põhimõtteliselt on just selle ehitusest siin. Et ja siis on ka numbrid, mis siis on sinu sünnikoht, sugu ja siis sinu lisaloomulik number. Et võt selline. Ma istun ookeani kai serval. Siin lendlevad tähed ja lendavad linnud. Miks istun ma siin ja ainult ootan? Aeg vaid läheb ja kaob. Kätte vahelt kui liiv. Pleat! Okei, on miks sa nii märgu oled? Aitäh! Meie pealkiri on Toores ookean. Kõrkjate vahel surnud linnud munevad katkiseid mune. Teritamata nugadega venelased lõiguvad ookeani piire. Sitassaare ranniku liiva mägedes kuhjuvad kaotatud elud. Kodus koer liputab saba. Kuid kuna vees seisnud jogurtist hallukad, eile nägin ma ühte parti poegadega. Tuuma pomm. Liiv. Teso ribooksu nukleiin hape, defenestratsioon, matriarhaal ühiskonnas. Näe jälle neli parti lähevad kolmekesi ookeanile. Mõlemad on nii täis, et ta vajub põhja. Murul põdrad laulavad jörpa loomingut. Sain just keppi. Aitäh! Sulnis ookean, sa peidad endas ämbreid ja saladusi. Su rüpes on ohtu ning saladusi, vastuseid neile, kas tohime teada. Kui satun su peale ööl nõnda lembel, kas peegeldub temas kuu või tema nägu, kes puuviljad sõi, tüüne pind, teeb meele nii kergeks. Kui lained ja lihased viivad mu randa, ehk naaberriiki, kui kiusatus suur. Ent meenub oht,
meenub vaenlaste luur. Lasen kindlal meelel koju end kanda. Päikesena, et kuningriigi rahvale paistma jääksite. Oo, valitsejad! Me teid täname kõige eest, eriti kapsa. Oota, miks meil kapast pole? Valmis. 10 sekundit. Tasakaalustamiseks. Ma kordan üle. Mis sa võtsid? Mis sa võtsid? Õnnistet. Olgu. Cicero. Ja Cicerina. Oo. Saare vardjad.